Volêso scoltâ cun nô un gnûf cjapitul dal Piçul Princip? Sì. Alore, scoltìnlu insiemi. Il cuart planet al jere il planet di un om di afârs. Chest om al jere cussì cjapât che nol alçà nancje il cjâf cuant che il Piçul Princip al rivà. Bundì, i disè. O vês il sigaret distudât? 3 e 2 5, 5 e 7 12, 12 e 3 15. Bundì! 15 e 7 22, 22 e 6 28. Ah, no ai timp di tornâ a impiâlu. 26 e 5 31. Uf, a son duncje 501.622.731. 500 milions di ce? Po, sêstu simpri li? 501 milions di, no sai plui. O ai tant di chel ce fâ. O soi seri, jo no mi piert daûr stupidès. 2 e 5 7. 501 milions di ce? Al tornà a dî il Piçul Princip, che mai di vite sô nol veve lassât cori une domande, une volte fate. L'afarist al alçà il cjâf. A son 54 agns che o vîf su chest planet e o soi stât discjolt dome trê voltis. La prime volte, 22 agns indaûr, par vie di un scusson che al jere plombât jù sipidiu di indulà. Al faseve un sunsûr dal diaul e o ai falât cuatri voltis tune sume. La seconde volte, za 11 agns, par un atac di reumatics. Mi môf masse pôc. No ai timp di lâ ator di bant, o soi seri jo. La tierce volte, vele chi, o disevi duncje 501 milions. Milions di ce? L'afarist al capì che nol podeve sperâ di vê ben. Milions! Di chês robitis che si viodin cualchi volte tal cîl. Moscjis? Ma no, robitis che a lusin. Âfs? Ma no, chês robitis di aur che a fasin sumiâ di bant i pucefadie. Ma jo o soi seri, jo no ai timp di pierdimi vie. Ah, stelis! Propit, stelis. E ce fâstu di 500 milions di stelis? 501.622.731. O soi seri jo, eh? O soi meticolôs. E ce fâstu di chestis stelis? Ce fasio di lôr? Sì. Nuie, o soi paron jo. Tu sês paron des stelis? Sì. Ma o ai za viodût un re che... I rês no son parons. Lôr a regnin parsore, e je une biele diference. E ce ti zovial sei paron des stelis? Mi zove a sei siôr. E ce ti zovial sei siôr? A comprâ altris stelis, se cualchidun a 'nt cjate. Jo o ai une rose e le bagni ogni dì. O ai trê vulcans e ju neti ogni setemane. Par vie che o neti ancje chel che al è studât. No si sa mai. Al è ben pai miei vulcans e pe mê rose che o sedi il lôr paron. Ma tu no tu fasis nuie di bon pes stelis. L'afarist al vierzè la bocje, ma no i vignì sù nuie ce rispuindi, e il Piçul Princip al lè vie. I grancj a son propit straordenaris, al diseve dome tra di se, intant che al leve.